TIC Timor ho sosiedade sivíl realiza workshop kona-ba kontribuisaun ba governu nia esforsu hodi dezenvolve planu mestre ba governu eletróniku. Diretór Ezekutivu TIC Timor, Roberto de Souza Vicente, informa ida-ne'e ba jornalista sira iha salaun Hotel Timor, Dili, loron 4 fulan Maiu tinan 2022. Ohin ita haree loos de'it kona-ba atu hetan hanoin ruma husi sosiedade sivíl, hodi kontribui ba esforsu governu nian, hodi dezenvolve planu mestre governu eletróniku nian, i inklui mós nia implementasoens ka roadmap iha tinan tuirmai. Se governu iha ona hanoin ida para atu hamosu ita-nia estratéjia ida ne'ebé mak ita hanaran Digital Timor, ne'ebé mak sei hahú husi tinan ida-ne'e to'o 2032. I iha ne'ebá, ita-nia objetivu prinsipál maka husi ita-nia planu estratéjiku ita bolu Digital Timor ne'e, para atu dijitaliza servisu tomak ne'ebé mak ita-nia setór públiku sira fó, setór públiku ne'e quer dizer governu, banku, ou sira seluk ne'ebé maka fornese servisu ba ita-nia sidadaun sira. Diretór ne'e mós dehan tuir planu estratéjiku ho naran Digital Timor ne'e, atu dijitaliza servisu tomak husi setór públiku. Hanesan instituisaun governu, banku no instituisaun sira seluk ne'ebé fornese servisu ba sidadaun sira iha plataforma eletróniku. Nune'e sidadaun sira bele asesu ba informasaun ho fasil no fasil trata dokumentu sira ne'ebé presiza. Entretantu, Diretora Ezekutiva interina FONGTIL, Elizabeth Lino Araújo hateten, sosiedade sivíl ho membru FONGTIL prontu kontribui hanoin ruma atu tulun TIC Timor dezeñu planu estratéjiku ba governu eletróniku hodi hadi'a atendimentu administrasaun públiku. Ne'e, workshop ida-ne'e, oinsá maka sosiedade sivíl, membru FONGTIL, no mós FONGTIL rasik, no mós rede sira, bele fó hanoin ruma, hodi nune'e bele tulun TIC hodi dezeñu sira-nia planu estratéjika ba iha eletróniku governu, sira bolu e-governu. No mós iha diskusaun, se orsida sei iha diskusaun, oinsá maka ami bele fó ami-nia input balu ba iha TIC hodi tulun sira, hodi oinsá maka atu hadi'a atendimentu administrasaun públika iha nivel, tanba ita haree katak ita hetan restaurasaun da independénsia kuaze tama 20 anos ona iha 20 de maio. Ita-nia atendimentu administrasaun públika ne'e sei manuál. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.